Water, circulating the earth and nurturing the soil, is the source of all life forms on this planet. But there is a side of water that has gone unexplored until now. Dr. Masaru Emoto of IHM General Institute has studied water for many years. Through his research, he has come up with an innovative new way to capture the essence of water. Based on his work, he has published a collection of photographs entitled Messages from Water. 僕の学級的なベースというのはいわゆる自然科学ではありません。純文科学です。その私がなぜこのような技法を編み出したのか、なかなか自分でも不思議なんですが、いわゆる従来科学の凝り固まった考え方ではこの見えない世界、水とか波動だとかそういう世界には入れなかった。たまたまそこにそういう方面では素人の私がいた、素人ものにおじずに入ってこれたんじゃないかと思いますね。今から15年ほど前にMRA というその波動測定器をアメリカから持って帰りまして、その波動測定器を使って、マイクロクラスター水というお水に波動情報を転写しましてね、いわゆる波動水というものを作ったわけですね。で、それで病気に悩んでおられる方のいろいろなその症状を治すことができたんです。その数は1万人以上になりましたね。で、水だけでその、病気が治るということ、なかなか普通の人は信じられないわけです。特にお医者さんなんか絶対に信じなかったですね。ですから水が情報を持ちうるんだということ、これは一部の先鋭的な学者は前から言っていたことなんですけども、まだ証明されていることではなかったんですね。これを何とかしたいなと思って毎日何か良い方法はないもんだろうかと。It was a book that triggered Dr. Emoto's interest in the study of frozen water crystals. 雪の結晶には2つとして同じものはないと、いう情報があったんです。あ、そうか、雪の結晶、雪も水だ。だから雪に結晶があるんなら水にもそれを凍らしたならばね、結晶があるんではないかと思ったんですね。This is how our study of frozen water crystals began. We did not, however, achieve instant success. 約2ヶ月ほどそういう苦労した時間が続きましたけれども、なんて言うんでしょうね、やっぱりこの絶対できるはずだという執念、それとまた撮影をしてくれた、石橋君というんですが、その人と僕とのコンビネーションが良かったんでしょうね。最終的に60日後ぐらいに初めて撮れたわけです。その時はもう本当に感動いたしました。
もう涙がもう出るぐらいに嬉しかったですね。ですから、写真集の最初の方にその初めて撮れた結晶を紹介して、おりますけれども、もう一生涯忘れられない結晶です。Since then, we have gradually expanded our photographic collection while accumulating data. Some of the water we examined showed no crystal formation whatsoever. One such example was tap water. From what we could observe, beautiful crystals were a rarity when it came to tap waters of Japan. This was also the case in certain cities outside of Japan. As we continued our research, we began to discover that certain types of water produced beautiful crystals, while others did not. So, how are the frozen water crystals photographed? We begin by collecting a sample of the water that we want to observe. Here, our researcher is at Shiraito no Taki Falls, a well-known spring on the slopes of Mount Fuji. The tremendous amount of water that precipitates on Mount Fuji travels through the mountain as groundwater. 20 years later, it pours out as spring water here at the Shiraito no Taki Falls, where the water flow amounts to more than 100,000 tons per day. Water gushing forth relentlessly from the cliff. In search of water, our researcher is approaching an area just below the fall. He is filling the container with fresh water. He brings the water back to the institute as specimen. First, he taps the bottom of the container to activate the water. Then, he squirts 1 milliliter of water onto each petri dish. In order to obtain a more accurate crystallization trend, we create 50 frozen samples of every water specimen. The petri dishes are placed inside a freezer in the laboratory and frozen at minus 25 degrees centigrade. The crystals are then examined inside our laboratory, where the temperature remains at a constant minus 5 degrees centigrade. 3 hours later, we examine the tip of each ice block by illuminating it under a microscope. The crystals start to grow and expand as the temperature of the ice tip rises under the microscope. Usually, however, of the 50 ice blocks that we have to work with,
Only a few reveal their beautiful hexagonal crystals on camera. What kind of crystal will the water from Shiraito no Taki Falls show us? A beautiful hexagonal crystal with delicate trimmings growing slowly from the 6 points of the hexagonal core. In one quick moment, our researcher identifies a sparkle and photographs it, all within minutes, while the crystal continues to grow and expand before it returns to its liquid state. A lateral view of the ice block reveals a protrusion at the top. That is because rather than growing two-dimensionally, water crystals grow three-dimensionally from the center of the core out. Unlike tap water, water from natural sources produces a variety of beautiful crystal structures, captivating our eyes. This is water revealing another side of itself. Photographs that capture the unique radiance of water in its crystal form can be our guides into the esoteric world of water.すべての存在のあるものは振動しているということは、物理学の上ではもう誰も否定していないことです。振動というのは別の言葉で言うならばエネルギーそのものです。でその振動はどうやって運ばれるんだろうかと思うときにそれが水によって運ばれるということを私は確信をしています。でその水が形作る六角形の結晶というものは大自然の生命現象を表すものでもあるんではないだろうかというふうに思いますね。したがって六角形の結晶が、得られないということは大自然の生命現象も非常に何て言うんでしょうね、少ないというよりか、エネルギー的にね非常にこの生命力がどんどんと失われているような状態を指している、そんなことがこの8年間の体験では得られてはきています。音楽は振動そのものですからその音楽を水に課せることによってその結晶構造が変わるであろう
いうことは原理原則をしていれば別にその不思議な話ではないね。How will the crystals change when water is exposed to music? In order to maintain consistency, we use distilled water throughout the experiment. This is crystallized water before it is exposed to music. Watch what happens when we play Mozart. When water is exposed to music, its expressive side shines through,
forming and transforming crystals as it follows the music. It is as if these water crystals were a reflection of our own emotions. 自分たちの体の中の振動を本来あるべき振動に戻すためにこの音楽というものは作られてきたと思うんですね。我々日本でも戦後ですね、とても苦しくて辛くて、日本人ではなければ味わえないような辛い思いがありましたよね。ですからああいう時に起きた歌というのはとっても明るい歌が多いんですね。やっぱりそれぞれの時代のあるいは地域の歴史が持つ、そしてそれによってもたらされた振動の乱れを私たち人類は本能的にですね、それを対応する音楽を作り出しているわけですね。ですから音楽は芸術である以前に癒しそのものであるというふうにはっきりということができます。MRA という波動測定器で、いろいろな病気の方を見させていただいてきています。1万5,000人ぐらい延べ、あるんですが、そしていろんな病気が治ってそれらを本に発表をしたりしました。そうするといろんな人がやっぱり助けてほしいということを言ってくるわけですね。だけどその人たちはここに来れないんですよね。遠い人たちとかね、あるいは病院に入院中でも子供さんなんかの場合に来たくても来れないわけです。それでじゃあ写真でも撮れるんじゃないかなということで情報がで写真を送ってもらうようにして、写真で間違いなくその人の本人の情報が取れることが分かって、ここに来なくても波動水が作れてそれを送って病気が治ったケースもいっぱいあるんですね。ところが写真すらない人がいるわけです。もう本当に急な患者さんでね。でもどうしてもその子あるいはその人を何とかしてあげたいと私が思った時に、さてどうしたらいいのかなって考えた、写真でも撮るし、じゃあ名前でやってみようかと。それで実際に波動測定をしたところがものの見事にできたわけですね。あ、そうか、文字にも振動があるんだ、文字にも情報があるんだなということが分かりました。だから文字を水に見せてみよう。そしたら水はそれすらもね、その振動すらも感じて、何らかの答えを出してくれるんではないだろうかと。The first word we exposed water to was arigato. This is a Japanese word for thank you. The result was a formation of a beautiful crystal structure. Conversely, this is what happened when we exposed the water to negative words, such as you fool. Multiple experiments followed as we continued to expose water to positive and negative words. As a result, we observed major differences in crystal formation. Beautiful words manifest as beautiful crystals. Gentle words manifest as gentle crystals. By appearing before us in its crystal form, water is letting us see the hidden power behind words.
Here is another experiment that characterizes the mystical power of words. Inspired by our previous experiment, a mother and son came up with an experiment that they could perform on their own. In this experiment, they put cooked rice into 2 glass containers. Every day they said thank you to one and you fool to the other. The elementary school-age son continued this experiment for 1 month. At the end of the month, the rice that was told thank you gave off a rich and pleasant smell like that of malted rice. The rice that was told you fool turned black and gave off a foul odor. As this experiment gained popularity amongst the readers of Messages from Water, it was repeated and reported by many. Words are said to breathe life. These photographs clearly showcase the power that lies within them. Next, we conducted another experiment, one that involved projecting our thoughts onto water and testing the effects of human thought forms and words. Through our website, we rounded up a group of volunteers to help us with this experiment. 4 groups of parents and their children participated. In this experiment, we used 2 glasses of tap water taken from Tokyo. We should note here that crystal formation has always eluded the waters of Tokyo. To 1 glass, all of the participants expressed gratitude, first out loud, then with their eyes closed. Next, they observed the water for any changes. お水さんを大切にします。お水さんを大切にします。はい。それじゃあ今言った言葉、お水に対する思い、これをみんなで目をつぶって祈ってください。はい、じゃあ目をつぶってください。1分間です。The researcher is now transferring this water onto petri dishes. The children look on curiously. Three hours later, the frozen water is ready for observation. We will start with the water that was left alone. Like so many times before, once again we observed a total lack of beautiful crystal formation in the tap water from Tokyo. Next, we will observe the water that was exposed to good thoughts. The children gaze into the monitor. What will happen to the tap water when their thoughts become one? Then, from within the darkness of the microscope, a small crystal appeared and slowly started to grow. A magnification increase revealed the sudden emergence of a single crystal, clear and simple, as if to epitomize the thoughts of the people who had gathered.
And then, かっこいい。 in response to the words and thoughts of the participants, the tap water from Tokyo produced a beautifully balanced crystal. .こういう風に出ると思った結晶がちょっと思わなかったよ。結晶今日見てみてどうなんだ。すごかった。自分たちがこう送ったものが本当にそういう風になるのかっていうのはちょっと半信半疑なところもあったんですけど、実際にそれを見て本当にそうだったんだということで、みんなとね、なんか一心同体っていうかな、そんな感じになれて、なんか念じられた。だからよかった。Through crystallization, water is telling us that it can act as our mirror, that it can reflect human thought. Water has the ability to show us what we cannot see. The same water also flows through our bodies and nurtures all life on earth. The enormous response that the book Messages from Water has inspired is now spreading across the world. Based on the concepts brought forth in this book, we have started a project called Project of Love and Thanks to Water. Messages have been pouring into this project. This overwhelming response is no doubt a sign that frozen water crystals carry a universal message. 水の結晶はある場合には美しい六角形となり、ある場合にはそれが崩れ、あるいは全然結晶を作らないということが分かってきました。その形態を通じて水は私たちに何を伝えようとしているんでしょうか。私が思うには大自然の生命現象ということが基準となっていると思います。大自然の生命現象に調和したもの、水は美しい六角形を形作り、そうでないものは結晶を形作らない。そのようなことを水は自分の体をもってして私たちに一生懸命伝えてくれているんじゃないだろう。私たちはしたがって私たちの周りの全てにある水が美しい六角形を構成するようなそのような環境づくりに勤しむ、またそうしなければならない責任があると思うんです。Water crystals tell us what is important to our planet and to its people. This is a message that we can use to catapult ourselves forward as we begin to contemplate the future.